Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon. Ako po si Antoinette Eduardo. Uya ang mga detalyes kan bareta sa oras na ini. Send-off ceremony para sa Naga City delegates na mabali sa modified palarong Bicol. Ginibo ka subagong aga sa City Hall compound. Allowance kan mga atleta itinaunaman. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Naga na! Naga na! Strike, strike, strike! Naga na! Bako lang manggana kung di dapat maging champion. Ini ang laman kang mensahe ni Naga City Mayor Nelson Legacion sa Naga City delegates sa mapartisipar sa modified palarong Bicol na mapon sa petsa 24 hasta petsa 28 ngunyan na Abril. Kasubong aga kasabay kang send-off sa mga atleta sin sports official kang Naga City delegates, itinaok ang lokal na gobyerno ang allowance para sa mga atleta na 2,250 pesos kasabay kan pagpromesa kang alkalde kan incentive na makukuha kan mga atleta na makakakuha ng gold medal sa pakawat. Dahil magiging champion ka mo, sa saindong kanya-kanyang napiling sports, igwang insentibo na itatao ang lokal na gobyerno Kanaga. Cash incentive. And gurano po yan. Para sa makakakuha ng gold medal, 3,000 pesos. 3,000 pesos. Siyempre, kung duwang sports events, o di 6,000. Kung tulo, 9,000. Okay. Para sa mapandua, silver, 2,000 pesos. And 1,000 pesos for bronze. Mas tinawan ko sugbuot man ni Dr. Susan Culiano kang Naga City Schools Division Superintendent ang mga atleta sa mensahe ning suporta asin pagtubod. United kami as the delegation for the modified palarong Bicol 2023. Gabos po kami nag-cheer sa pinaka-importante ngunya na aldaw sa kasamasunod na aldaw ang satuya pong mga athletes. Kaya upakanta po giraray ning makusog ang satuya mga athletes. O pwede man mag-upak sa sadiri ang mga athletes para kita ngunyan pa sana may conviction. Ano? Para ka mga insentibo na makukuha ka mga atleta sa modified palarong Bicol. Mayo subot makakadaog sa eksperyensya na sa makukuha sa pagbali sa nasabing sports activity kang DepEd. DepEd Naga! Fight, fight, fight! We say go, go, go! We say fight, fight, fight! We say win, win, win! We say go, fight, win! Go, fight, win! Go, fight, win! Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Sa iba pang bareta, mister na naghihirahay sa atop na kuryente asin nagpaparahay ngunyan sa Bicol Medical Center. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Nagpaparhay pangunyan sa Bicol Medical Center ang sarong padre di pamilya matapos sining aksidenteng makuryente mantang nagpapakarahin atop sa sarong residensya sa barangay Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur hapon ka nakaaging Martes. Sigun kay Kapitan Arnel Agapora, mantang nagtatrabaho sa atop ka na sarong residensya ang biktima nga si Ronnie Rivera Jr., 45 anyos, asin residente kan Patong Pamplona, Camarines Sur, kan bigla ini nga makaduta sa live wire kan na kasuray kuno, rason tanganing makuryente asin mairido ang biktima. Riribits po na kay itong atop. Kaya lang po, pagtungkahal niya, harani na su live wire kay ni pong sa tuyang kasureko, hindi po sa live wire sa poste. So nakaduta po siya sa iya pong abaga. Kaya po siya nandiretso na waraning malay. Parang po, taday siya nahulog duman sa atop, duman siya nagtama lang po sa yero. Kaya po dahil siya narugadong maray. Pero po sabi kay itong nakakuha, nagputok po na subitis sa kaso part kang daghan po garo.
Ang nasabing biktima, ang pigbalyo naman sa Bicol Medical Center asin palagos pa na pig-obserbaran kan doktor. Ang nasabing insidente na naman subot pig-reporta sa Philippine National Police. Sila po pigdara na po, napiglipat na po da sa BMC. Kaya lang po, up to now po naman pigsabi sa ko po na kung ano na po ang kamugtakan talaga. Para sa GNN TV48 Naga Jerome Riz, Newsbreak. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagosan ang mag-antabay sa GNN TV48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Antoinette Eduardo. Diyos mabalos kan sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.